Sabina, men bilmeyim, olar bir-birini sevelermi ya da yoq, bu olarnıñ işleri. Amma, bilesiñmi, o teklif etti yañı yılğa Elvinağa evlenmege ve Elvina da razılıq berdi. Yoq, men bermezdim, elbette. Sen meni bilesiñ, men adiy qızlardan degilim. Menim yüregimi qazanmaq içün oğlan beş-on yıl çapalamaq kerek. Selâm aleyküm. Çalışasız? Sabina, bir daqqa, men saña telefon açarım. Elbet, keç. Baqam yerleştiñ endi. Eh, sağ olun. Ya adıñ ne? Siyar. Ya familiyañ? Qatıq. Maşallah, adıñnen qart ol. Sağ olun. Başıñ balaban, oqumışlısıñ ğaliba? Ya universitetni bitirdim de men. Ya apayıñ barmı? Apayım yoq. Ya balalarıñ? Balalarım da yoq. Ya yaşıñ ne qadar, büyüksiñ endi? E, 25 yaşındam endi. Bilesiñmi, men qaba tarzda begenem. Qollarıñı baylasaq, olurmı? Kerekmi? Keder etmez. Başlayıq. Saçlarımı qırqacaqsıñız? Elbet. Öyle olsa, çetinden alıñız, qısqaca. Sus. Uzunlığını sen degil, uzunlığını voyenkom Nadir Dubayeviç aytacaq. Qatı, közlerime inanmayım. Demek seniñ apayıñ da yoq olğan, universitetni de bitirgensiñ. Sen mına bu arqadaş ile eki yılğa desanturağa yollanasıñ. Hayırlayım! Yıltıratayıq.